Karbi Anglong lom no lom iltum kadoi chini do je Amit Shah den arong long wangji la sihala so ke bang long ilitum akorte tum resim bang tangke oda tum kenel pen chenglok ipele ke pelti la pen ADC K tum ta ajak tum bangke lamdon ji tokpo la pen pinia bangke kala khetro long along upele ke pelti la pen ADC K tum bangke officially arms lay down po la si 25 thang ko ra phone ni bangke lamdon ji tok ji po lam du accord sign po la sela so accord sign long bang nonata klar da kali la sela da framework demand mukha nonata ko pisi pa tok ji ma la so bang klar dak de la pen an tu bangke kosong deng gi tok nei ma ko korasi kapachok dami ma po bangta la tum chingwai pet pen la tum nonta la asong pi song photum nonta lam chipa choi long pa mi mila la sela so na hut hamphang asong atum hempre ka putha tum jiding klui pen je song nikan phokep thokep dulo la so ma pen MOU MOS il tum je tok det pen hempre long unde lo la sin nona bangke isya purki mo lo song pi song photum non resim pasang po la so pibang ke mon samang po isya purki mo po sita la so amon sam ke ban po amen pen jong si ilitum hempre bang tini bu pote ilitum la an at jiding ilitum ke chong hong ilitum kang chir la so bang ke jut kok po la si la so purki mo bang ilitum ke long le hempre long le tu for teng ni pon de jut kok po purki mo bang ilitum pamanang ne ilitum aprang ta hempre ke lang la tu for aputhak total masa kilong ya aprang dolo 1971 nikan halasut bangga soto sing te pen teron pen chenglok atum bangsi halasut historical blunder mate hempre ka kilong ya phan towar inkigang thi pasolo la sin nona government atum BJP atum pen la tuliram long hang leadership ke japon abang la soto sing teron na pukimo bang soto second soto sing teron kiban midaja phan la pen la kache togya tum bangta KLNLF lapen UPDS lapen KPLT lapen ADC K tumha chuni duang tumbang hailo je kadok ke karbiarat atum jongsi ning ke hang alam jongsi alang tum pati kuglo potela bangke alang tumle kaje tok pen jongsi jut koklo hempre ka puthake inkir chek lo plote laga karbiang long sor bangsi ki mopo ki jutpo lasi puthot ako ke chapang rum tu pen hempre ka puthak memno ba kimi gi pithu ki mia chapter kiceng tu pu bangga laga kar bialong ang long sor asor bangga ning dog aningang he la pela so bang ke je song bangga jagading phan bangke akechisik aning alo kechisik abelo la si la non kenele fatu bangke 60 ron chiwai alo la pen negotiation table lo hadolo ekot pa jut po hut no la so hut election aprang non ekot kapa che togi po bangke la jongsi hempre kalam ka li prote ni tu mahin pen hamphang asong pin ladak Amit Shah bang aprang ni tu puang tu bang la hello jet hemprek 244 alam theyong se ave pote lage ekor bangke sunset bang si gimi pubang si ni tum kaddo tum bang tap pin ADC office pencil dak union home minister ke bangji aprang la so lu kapachini ya fasil tum dak pen pilo la pen la dak karbiang lo hamphang pen tu racharia song tum do la pen hamphang asong tum do la kaddo tum ta nal tum ning alo il tum hemprek ke hang il tum election hulutet mania bang MLA man ilo mane MP bang man ilo mania bang ke CM man lo mane bang MC man lo sitala so amen cho ichot hempre amen ba chipai ichot ale chipa man chot bang la kailo la si anu tin bang ta la hempre ka puthak abang ke nije hundang ji ini alo lam ilitum chehek nang ji la pen ilitum state government apen central government la pen la ka biang long kachari la so ekot sign bang pitong wan pone jongsi akaprek van tan lopo le tum ho ka hageli tum lo so bang protest bang dunei BJP government ke aprang benta nije small state hienda do pu la so join ne pensi pini karbiang long seta BJP la nakang tanglong la pen team karbiang long achieve alangli tuliram long hangta kaike amai long seta melang li nije pon no autonomous state no rest pu alam mangalang li nije ber la si non ke bangji targing ko rap ho lada halo praman je alangli hokpet adinga klong pen autonomous state kinang vegi bang ma mante athak alangli political ali ke chani phansi alangli hempre galam ni ponchon make ladaksi apraman long ikpo jirding klui pen karbiang long la pen
di mahasawara dakar I bangso kecesong non angkung kitia long an si litum tek pon long lo siningarong lo hipen abangke stamela jitu KPLT KNLab UPDS lepen PDC ke ekoda long jongsi artikel 244A parlopon pedet lo artikel 244A kapacun pon avidet lo pulotangte la bangke karbiang long arat lapen asong tumle adai kali lake tim karbiang long lapen BJP government tumsi adai ci enangji athema rada tumke artikel 244A si kidam tangar ni tanang ci song bom nang klem bom lo lapen kidam tangar ni stame BJP commitment la pu son hello ni tum power wang lote artikel 244A ke implement pon purpose lang tum abetai betai election hotel lam chak nang ci pilo la si nili ning che lapen ning isi ning che the bangke non jong si la Amit Shah karbiang long ke wang ahut BJP government atum yong si artikel 244A kapacun pon claim pon deadlo pulo te alang litum aphan lam chaka teng pen sike claim pon lo pusera da tum ke aning che the tung pon pulo te karbia khe bangke kivir ase dambam lo lasia hokpen lam bangal punon ke wangji 25 ani bangke ilitum la bangso bangke ilitum furkimo lo la bangso che tok bangke karbiang long khe phan long ria phan hempega farman pen alang litum risen kang tangkawara tum ki jut ke tok lo la sala bangso ke tok lo sa artikel 244 ave lipudang te pindi karbia khe bangke ilitum kivir lo busi tum karbia rat me ke matha pe si pindi disi office long ni tum memorandum pilo through disi office the disi intensi memorandum pilo Amit Shah phan Monar nam nangi pinangko thegela pulo je non tarik ingkoi raporni Amit Shah ke wangi lapen solong nilitum resim kang tang ke ora song tum aphan isi lamdon apa che togi khula solong alam don che togolong nilitum akemang arideng kluiben article 244A made autonomous state nang pinaing bupen alang litum sidame ka chesong arideng kluiben pinian alang litum sidame hong nang sunlo laso ka che togolong nilitum article 244A jongsi implement lok apo jongsi che tok pon pe belang ne litum abatai le ekor che tok sidame litum akarbi arartum aning samse je non insurgent groups doan song resim kang tang ke ora song doan KPLT pendang lo KNLF pendang lo PDC ke angton la resim ke ora asong tum non union home minister ke wangi Amit Shah ke wangi hotsi la peace accord dei polo la bangso peace accord long bangke non il tum ke thek dam long ateng polo te hala dak article 244A along bangke pari ponde je ang ring si do la si hala bangso along bangke article 244A pen ake kono bangke ka bia rat bank project the la non karbia rat project pe bank lang dang lo sitame BJP government ben tim karbiang long tumsi la bangso accord ka se sai la si penap dik jong se la bangso accord long jong se article 244A jong se ave det polote alang tum sa dai che anang po BJP government la pen BJP long non ke solai bang matim karbiang long tum sa dai che anang isi national party commitment do 1971 ani kan floor of parliament a floor long se discuss lo lage non ke implement lang po non ko pene close ke bohai la la hai ko pene po bangke ni tume kroi thek the implement lang po lage ni tum karbiang long ara kar I lo article 244A la pen ke dak article 244A pen ke kom ke karbi Hamphang tume kroi thek lage ni tum ke pin ke nani tum thain lo si pudak lo la pen ke article 244A pen non ke kom ben si ko mani ka che togi do pulote lage karbi Hamphang dum le ka che tokali karbi dum le che tokali lage BJP tum ame thang jung party benefit fansi che tok po si karbi tum BJP government tum si mo sta me dai che nang po lage lan KNLF KPLT UPLA lapen PDC K alang tum lamnon ka chitogi phansi lamusarni hot pon lo lasinon kachini du na ta achar pen bolte nitum karbiang lo kemang phansi lang tum rada kamsi rada phansi karbiang lo rada phansi ke claim pilo la song thom plia tum sitame lasi lamusara kam ke claim pia kam ke la hello karbiang lo kar I article 244A India constitution long ke do ke bipon labang implement pon nangji polam kemang non head pan kalilo lasi lamuso apu ke pini latum kachi tok alam don long lahaya bang jong si bipon pedet ako pene apeke si pene tangka se suri ki pi pu bangke chok chedat po athame laso tangka mukha ke non UPDS ke bang tangson tala pudak thaklo pini an ok an chuling po penap inchiuli po lason sinang mandat po la posi la bangso bang kalisi itum kaiki da kangkrang version laso article 244A itum hempek la bang akenang sot posi la bang seli tum akenang la penyo si
cobai cokai pen la song thompli hile risim kyor asong phana jong si song thompli atum handa jong si la pula pache tok det pama huprong pudang te lang muso adai ke itum council ke ja la pen ladak la muso Karbi Anglong along tim Karbi Anglong la muso tum selang tum si phurkimulong same la pen alang tum si responsible ke chen ponang po busit nilam the lansing ton koklo kadam